Spektrum, ég heiti Stefán Ingvar. Í þessum þætti fáum við gesti af henni pólitíska sviði til að fara yfir þeirra vinstrisinnustu, hægrisinnustu, frjálslyndustu og íhaldssömustu skoðun. Og með mér í dag er Sanna Magdalena Mörtudóttir, oddviti, þú ert oddviti, sko, ég ætla að byrja á að ávarpa þetta, að Aron Martin ætti að vera einn, það er svona sjáum við mig vera að fikta í myndavélinni, en hann er ekki, oh my god, þetta er hræðilegt, en hann sendi skilaboð, og ég ætla að spila þau fyrir þig og áhorfendur. Mér þykir mjög leiðilegt að geta ekki verið þarna með ykkur. Ég er að stussast í ýmsu, ég er að komast að hallabyltingu og berjast við auðveldi eins og vanalega og svo er ég að leggja lokahönd á manifestoðu en ég hlakka til að vera með ykkur seinna. Hann heldur þess að núna sért þú bara að fara að koma hingað í hverri viku. Já, Er eitthvað til í sem það. þú vilt segja við Aron? Ég bara manifesto og berjast við auðvaldi, ég er til í það. Já. Af hverju er ég ekki með honum í dag, í þessu? Já, þú ert með einhverjum svona mjúkum krata frekar. En þú ert oddviti bæði vor til vinstri, eða formaður vor til, hvernig er, þú ert oddviti vinstri sem? Hvað er ég? Hvað Hver ertu- er ég? hvað ertu að gera hérna? Af hverju ertu hérna? Ég er sósíalisti Þú ert sósíalisti, já, og sit í borgarstjórn. situr í Ég borgarstjórn. er borgarfulltrúi Já, og ég var sem sagt fremst á framboðslista, já, þannig að það kallast oddviti. já, nákvæmlega. Og ég man fyrst þegar ég byrjaði í pólitík, ég bara hvað er oddviti? Og ég svona þorði ekki að segja upphátt, ég var bara eitthvað, oddviti, oddaflug, ok, mega sens. Já, þetta kemur örugglega það, nei ekki? Einmitt. Já. Og þú varst að stofna nýjan flokk. Ég og félagar mínir vorum að stofna nýtt framboð. Já. Við vorum dálítið að kalla bara til fólks. Getum við ekki sameinast við sem erum sammála, nokkurn veginn sammála í grunninn hlutina. Að við lítum á hlutina svona út frá félagshyggju með vinstri áherslum, getum við ekki bara unnið saman. Og það er hérna vor til vinstri, ný hreyfing. Þetta er frábært nafn. Þetta átti sko að vera vinnuheiti. Já, En svo vorum var fólk að hrósa okkur, bara vá Já. hvað þetta er flott nafn, þannig að þetta var niðurstaðan. hver á nafnið? Þú? Ég man ekki hvaðan það kom, Það það kom í varst þú. einhverju samtali, Varst það ekki þú? Nei, örugglega ekki. Vá, Svona hóvar. hópur fólks, ha. Hóvar. En svo er vor til vinstri og VG, Já. tvær hreyfingar Já. að fara að bjóða fram saman undir nafninu vinstrið og þannig að ég er hluti af þeim framboðslista. Ok. Og þú ert sósíalisti, þannig að þá er rétt að spyrja, hver er hægri sinnaðasta skoðunin þín? Sko, ég náttúrulega er svo mikil vinstri manneskja að Já. það er dálítið erfitt að vita hvort ég sé með hægri skoðanir, en ef að ég mætti svara sko íhaldsamasta, Ok, byrja þar. byrja þar. Já. Það er allan það sem er datt svona í hug. Já. Og af því að þú veist, svona halda í gamlar hefðir og svona ekki breyta, að þá finnst mér náttúrulega að við eigum bara halda dálítið, þú veist, þessari hefð sem að svona hlutverk sveitarfélagana var að passa upp á sitt fólk. Einmitt. Og náttúrulega sveitarfélögin og náttúrulega saga þeirra, þetta er í rauninni bara næstum jafn gamalt og Ísland, sko. Og Áhugavert. það var svona, þetta mótaðist á grundvelli samhjálpar, svona passa upp á fólk Já. og mér finnst þeim bara haldi í það sem er gott og ekkert að vera eitthvað að breyta því. Og hafa sveitafélagin verið svolítið að víkja frá Já. því? Það er svona þessi einstaklingshyggja sem að ræður mjög oft og það er svona búið að stimpla inn í fólk að maður er bara að vera duglegur og svona harka nóg til að komast upp úr basli, en það er bara ekki málið, þú veist, eins og En við kommunistarnir viljum vera löt. Já, einmitt, þú veist, með ekki vera löt í friði, skilur við. Og já, einmitt, sko, að því að tala einstaklingshyggjuna, mér finnst eins og vinstrið hafi verið svolítið seint að pikka upp á anti-einstaklingshyggju bylgjuna, einhvern veginn náði hægrið, mér finnst þess að hægrið hafi svolítið, sem er skrítið, náð, þú veist, að popúlíska hægrið hafi svolítið náð, þú veist, eitthvað anti-einstaklingshyggju sentimentinu sem að er svolítið post-covid. Það er mín skoðun. Hægri hefur náð að sigra víða, sko. Já. Þú veist, ég myndi alveg segja það og líka eins og, þú veist, ef við heyrum eitthvað sé hagsmunaárekstur, að þú Já. veist, ef að vinstra fólk er kannski í einhverju baráttu einhvers staðar, í einhverju samtökum og ætla síðan að fara að bjóða fram með einhverju vinstra framboði, að þá er hægri bara að mættast bara eitthvað, vá, byrju, þetta er nú hagsmunaárekstur, má þetta? Og þú veist, þannig mér finnst alveg, þú veist, það er kannski mín svona vinstri skoðun, mér finnst alveg eðlilegt að fólk sé að berjast á bara mörgum stöðum
að það sé Já, allt í lagi. já, Ekkert eitthvað, æ nei, ég má ekki sitja í, þú veist, þessu og þessu. Það eru svo miklu hagsmunaárekstrar. já, Þú já, veist, já, lífið er já. bara pólitík, sko. Já, einmitt. Þetta einmitt, hann finnur samlistamaður þinn. Einmitt. Hann var að tala, hann þurfti að ákvað sjálfur að láta af störfum sem eitthvað sérfræðingur í umhverfismálum hjá Einmitt. eitthvað svona dót. Já. Ok, þannig íhaldssamasta skoðunin að hverfa frá einstaklingshyggjunni og Bara að, halda í þessa hefð já, sem við höfum að bara, þú veist, samfélagið eigi bara að passa upp á fólkið sitt. Þú veist, mér finnst það bara ekkert að vera að víkja frá því. Ég vil ekkert breyta því. Og hvar finnst þér við vera að bregðast í eitthvað svona sérstaklega á þessu sviði? Hverju erum við ekki að passa nógu vel? Ég meina, ungt fólk í dag og það þarf bara einhvern veginn að ströggla og ná að vera í, þú veist, 5 vinnum og byrja að spara leið og fæðist til þess að eiga fyrir íbúð, sko. Já. Þú veist, það sjá allir að það bara gengur ekkert upp, sko. Það er endalausa harkið. Það sem ég gerði, ég var í neyslu alla menntaskólagönguna og síðan konan mín átti sparnað. Þannig að ég þurfti ekkert að spara. Það er líka hægt að gera það. Það er mjög snyggt. Að vera bara smá lúser og síðan kynnast einhverjum sem er búinn að... En ef maður verður ástfanginn af einhverjum fátækum og er fátækur sjálfur, þá er þetta dálítið ströggl. Já, það er góða punktur. Ég var ekki búinn að hugsa út í að maður getur ástfanginn af fátæku fólki. Já, þannig að þú vilt passa betur upp á unga fólkið og hvernig geta sveitafélögin, hvað geta sveitafélögin gert? Þau geta sjálf verið að koma að húsnæðisuppbyggingu og ég meina það er ekkert eitthvað svona tabú og svo fyndið þegar að maður nefnir þetta í borgarstjórn og hægra fólkið alveg bara nei, minnkum afskiptin. Hið opinbera á ekki að vera að skipta sér af, en ég meina hið opinbera er núna með því að bjóða ekki upp á gott húsnæðiskerfi, með því að vera með allt svona dýrt og með því að vera ekki að stíga inn í, þá myndi ég segja að hið opinbera sé einmitt með óeðlilega afskipti af bara fólki út í bæ sem er að reyna að láta lífið ganga upp, því það vill ekki skipta sér af ríkasta fólkinu, allra ríkasta fólkinu og bara skattleggja þeim meir, fá meiri peningin í samneysluna, svo við getum byggt upp einmitt bara nóg af góðu, litríku, flottu húsnæði, haft góð söfn, sundlegar, að allt þetta bara virki og sé í lagi. Þið hafið talað er það ekki rétt munað hjá mér þá sem sósíalisti, eða fyrir sósíalistaflokkin altså, að sveitafélögin ættu að fá að innheimta skatt af fjármagnstekjum. Einmitt, af því að núna launafólk og öryrkjar og jafnvel ungi foreldrar og foreldrar í fæðingarorlofi, þú veist, við greiðum öll sömu prósentu af okkar tekjum, okkar innkomu, nema ef þú ert að fá fjármagnstekjur, til dæmis fyrir að leigja út íbúðir eða eitthvað þannig, að þá ertu ekki að greiða, þú veist, þetta hlutfall. Þannig að sem sósíalisti þá finnst mér bara eðlilegt að þú veist, það sé bara sama skattprósenta, óháð því hvort þetta sé fjármagnstekjur eða launatekjur eða fæðingarorlof og þú veist, þetta er bara í rauninni bara sanngjarnt og mega sens og þú veist, mér finnst alveg hægt að vera með eitthvað svona, þú veist, frítekjumark, þannig að ef þú átt, þú veist, einhver pening, þá kannski meður bara eiga hann í friði, en leið þú ert farin að eiga rosa mikið, þá er bara eðlilegt að við séum allir að greiða, þú veist, það sama, bara svona jafnt, gangi yfir alla einhvern veginn. Hvað finnst þér vera rosa mikið? Af því að ég til dæmis mjög ríkur. Ok, hversu ríkur? Varstu ekki búin að vera svíkjandi af skatti? Ég var að byrja að hlusta á þættina. Jú, ég er búin að vera svíkjandi af skatti á fullu. Til dæmis akkurat núna er ég með 35.000 kallinn á Duett sparibaukum. Vá. Þannig að ég á alveg von á kannski 40 krónur með eitthvað í fjármagnstekjur næstu mánaðamót. Þú ert að stór græða. Ætlarðu að taka það allt af mér eða? Nei, þú mátt eiga það í friði. Ég má eiga það í friði? Þú mátt eiga það í friði. Ok, hvar finnst þér mörkin liggja? Er það þegar fólk er orðið, þú veist, þegar telur fleiri 100 milljóna eða? Já, ég myndi segja það. Ok. Þú veist, ef þú ert bara eitthvað með einhver fyrirtæki og kannski selur það fyrir, ég veit ekki, 400 milljónir eða eitthvað. Þú veist, ef þú ert bara með fullt af pening, ef fullt af eignum, þú veist, það er alveg eðlilegt kannski að manneskja eigi hús til að búa í, en ef þú ert kannski komin með margar íbúðir til viðbótar, þú veist, þarft að búa í þeim öllum, ert að leigja þetta út, ertu kannski bara að horfa á leigjendur, millifæra inn á því hverjum einasta mánuði og ert ekki að greiða
svona eðlilegan hlut af því. Þú veist, mér finnst það vera, þú veist, mörkin og fólk heldur oft, sko, þegar það heyrir einhvern veginn kannski vinstra fólk byrja að tala. Bara, vá, ætlar að fara skattleggja bara millitekjuhópinn. Alls ekki. Já. Þú veist, maður bara að tala þessa toppa sem að eru með, þú veist. Ég man eftir, held ég frekar í síðustu alþingiskosningum en í síðustu sveitarstjórnarkosningum, þá var svolítið talað þetta er ömurlegur rammi. Þá var svolítið talað þá náðu oh my god, ég er að gera illt verra. Þetta er alltaf læg. Þá var talað svolítið auðlegðarskatt og þá man ég að Stefán Einar, samflokksmaður þinn, þá talaði hann, þá man ég held ég muni örugglega eftir einhverju spursmála viðtala sem hann var að tala að, þú veist, á þá bara, þú veist, amma og afi sem eiga hús fyrir 100 milljónir að byrja að borga skatt af því. Af hverju hata sósíalistar amma og afa? Nei, ég meina, við erum ekki að tala eitthvað svona eldra fólk sem hefur bara náð að koma sér fyrir og bara að njóta lífsins. Meira bara, þú veist, einhverju svona toppar í samfélaginu sem eru bara með fullt af pening sem þið ávaxta inn á bankareikning sem að einmitt leigjendur eru í rauninni að greiða þessu auðfólki, sko. Þú veist, og mér finnst það alveg eðlilegt, það sé smá sanngirni í þessu. Og kannski létta þá frekar bara skattbyrðinni af tekjulægsta fólkinu. Ég meina, þú veist, hægri er mikið að tala að lækka skatta. Af hverju ekki að lækka bara skatta á fátækasta fólkið? Af hverju þurfa þau að greiða en ekki fólki sem á bara 20 milljóna, 100? Já, ok, þannig að þú vilt að til þess að koma til móts við unga fólkið sem að ströggla, að Reykjavíkurborg stígi með ákveðnari hætti inn á fasteignamarkað og byggi sjálf og Einmitt. Og líka bara fyrir almennt fólk sem að þarf húsnæði og er einhvern veginn núna býr inn öðrum eða býr kannski með einhverju fólki sem það þekkir ekki eða nær loksins að kaupa sér íbúð og þarf þá að leigja út eitthvað herbergi til einhvers ókunnugs fólks í gegnum Airbnb til að láta dæmi ganga upp og nær ekki að njóta þess að sé loksins komið með sína íbúð. Og ég er líka hrifin af því að þú veist, skattlagning sé dálítið svona, hvað er orðið? Svona þrepaskipt. Já, og þú veist, við gætum ekki breytt því hjá borginni, en mér finnst alveg pæling af því að núna, þú veist, greiða allir fasteignaskatta á húsnæðinu. Ef það væri hægt að búa til eitthvað svona skjól fyrir þau sem eru sko nýbúin að kaupa sína eign, þannig að þau væri ekki að greiða, skilurðu, þú veist, fasteignaskattana kannski fyrstu árin. Leyfa fólki bara aðeins að koma sér fyrir og þurfum þetta ekki að leigja út herbergi til einhverja svona skrýtna ferðalanga sem þú þekkir ekki neitt. Já, einmitt. Þannig að, þú veist, mér finnst það alveg vera pæling. Mér finnst það mjög góð hugmynd. Ég samþykki þessa hugmynd. Af því þetta þú veist, þetta leggst jafnt á eignir og skuld, skilur við, fasteignagjöldin. Já, einmitt. Þannig að þú átt 100% í fasteigninni. Já, einmitt. Vá, ég var ekki búin að hugsa út í það. En ég náttúrulega er mjög vitlaus líka, eins og við töluðum en kannski það voru önnur skilaboð frá Aroni. Hey Stefán, þetta var rosalega góður punktur. Hann er sammálaður. Já, frábært. Og ok, þannig að þetta er íhaldssamasta skoðunin að sveitarfélaginu að fara aftur í klassíska hlutverkið sitt, að passa betur upp á fólk. Mér er alltaf ég er alltaf svolítið upptekinn af heimilislausu fólki, að reyna að koma þeim einhvern veginn betur fyrir. Ég var að vinna sem húsvörður í Tónmenntaskóla Reykjavíkur ofar í götunni og það var svona stór partur af vinnunni að vísa heimilislausu fólki af lóðinni sem að þú veist er ekkert skemmtilegt en það er einhvern veginn ekki alveg að hæfa fólk sé að neyta vímuefna eða áfengis á skólalóð en þeir eru náttúrulega bara að því af því að þú veist það er lokað þarna og þeir megi ekki neyta vímuefna inni í gistiskýlunni sem er hérna við hliðina á skilurðu. Af hverju er þetta svona ennþá? Og pabbi minn var húsvörður á bókasafninu. Ég var svona nepo baby í húsvarðarleiknum. Þú veist, niður í miðbæ og einhvern tímann var, þú veist, þegar að gistiskýlunum voru lokuð, náttúrulega, þau eru lokuð í 8 tíma dag eða eitthvað. 10 til 5, já. Þá held ég að það hafi verið Heiða Björg sem að talaði að heimilislausu fólki gæti þá bara sótt bókasöfnin og þetta strauk okkur svolítið öfugt af því að þú veist, bókasafnsstarfsmenn eru ekkert sérfræðingar í að
díla við fólk með fjölþættan vanda. Af hverju ekki opið allan sólarhringinn í gistiskýlunum? Þú ákvaðst það, er það ekki? Þú Ég ákvað það ekki. Ég var með tillögu það að breyta þessu. Já, Sem sagt, þegar ég byrjaði minni mig bara já, í borgarstjórn, þá voru sósíalistar með tillögu það, sko, að það yrði bara opið allan sólarhringinn. já. En svo kom fram sjónarmið að, þú veist, það þurfum við að þrífa á milli og þú veist, alls konar eitthvað þannig. En ég meina, auðvitað á fólk rétt á því að vera einhvers staðar og á ekki að þurfa að vera bara út í kuldanum yfir daginn, sko. Eða, Og þú veist, og ég held líka að fyrir heimilislaust fólk sem að, þú veist, að glíma við vímuefnavanda oft eða einhver andleg veikindi, þú veist, það veit alveg að það truflun af þeim, þú veist, þegar þau einhvers staðar og engum líður vel þannig. En þú veist, einhver kaffistofa. Það vantar náttúrulega, þú veist, það vantar húsnæði, viðeigandi húsnæði og ég náttúrulega bara, þú veist, við erum að leggja áherslu á það núna, samstarfsflokkarnir og ég í velferðarráði. Þannig að, þú veist, við erum búin að fá, það komið nýtt konukott, Ármúla. Og þá var einhver heilbrigðisstofnun eitthvað að mótmæla komu fólksins þangað sem mér fannst bara leiðilegt að heyra. Og svo, þú veist, verið að undirbúa svona nýtt heimili eða úrræði fyrir karlmenn sem hafa verið að koma úr heimilisleysi af því að það líka stuðning. Þannig að þú veist, þetta bara vantar og ég dálítið og við í samstarfsflokkunum í Ráðhúsinu höfum lagt áherslu á þetta. Sitjum þú veist, fjármagnið í að búa til húsnæði og sem hentar ólíkum þörfum og sé með bara stuðningi. En svo náttúrulega hefur Samhjálp líka verið að gera magnaða hluti með kaffistofu og þú veist, opna dyr sínar fyrir fólki sem að bara kemur úr alls konar aðstæðum og Og nú eitthvað órsætti með nýja. Einmitt, það Heldur að það leysist? Það búið að leysast? Ég bara vona að það leysist, þú veist, stundum kannski smá svona hræðsla við hið óþekkta og þá þarf bara að tala það, þú veist, ég bjó einmitt á stúdentagörðum Lindagötu einmitt. Og þá var oft bara hress maður sem að sat og var eldri maður að reykja gras og það var rosa sterk lykt og ég var bara góðan daginn og Sko, ég man eftir þessu manni. Já. Ég fílaði hann ekki. Ekki? Nei, af því að, sko, ok, ég vil ekki hljóma eins og fáviti, en almennt þegar maður bað fólk að neita ekki vímuefna á skólalóðinni, þá voru þau bara eitthvað, ó guð, sorry, ég fatt að það geta verið skólalóð. En hann var aldrei til í að fara af skólalóðinni. Já. En ég skil það alveg þegar maður einhvern veginn alltaf á milli stafs og bryggju að maður upplifa allt sem árás. Einmitt. En ég var bara mjög kurteis og málefnalegur, bara, þetta skólalóð, ertu til í að... Nákvæmlega. Þú veist, það voru girnilega tröppur náttúrulega Reykjá. Já. En já, og almennt var fólki sem ég var að díla við þarna bara mjög skemmtilegt og ég held að það sé öllum hollt að mæta fólki alls staðar. Mæta alls konar fólki í öllum aðstæðum. Ok, en hver frjálslyndasta skoðunin þinn þá? Já, frjálslyndi, frelsi, ég meina, ég vil bara frelsi til þess að geta ferðast hratt borgina með svona ólíkum faramátum. Ég til dæmis ekki á bíl, ég með bílpróf. Já. Ég nota mjög mikið strætó og ég labba og þú veist, ég vil bara hafa frelsi til þess að fara borgina, ég meina stundum með maður út að labba og það kannski búið að loka einhverjum stíg, það einhverjar framkvæmdir í gangi, allt í einu bara eitthvað stoppar, eða þú veist, maður bara að labba, svo allt í einu bara býtu, nú bara engin göngustígur, eða þú veist, ég kemst ekkert áfram hvert að ég að fara, bara eitthvað, bara heim, snúðis. Ég meina, það verið að þrengja að gangandi. Það það nefnilega. Og ég mikill stuðningsmaður hjólreiðastíga, en minnst hjólastíðin inn á Hverfisgötu til dæmis eitthvað misheppnaður af því að það bara, gangstéttin bara sem í hverfur sumstaðar og þú veist, maður getur allavega ekki labbað 2 og 2 saman. Nei, einmitt. Og ég og Hófi, kærastinn mín, eru mjög ástfangin og viljum helst leiðast. Já, nákvæmlega. Og nú það verið að skemma það fyrir okkur. Núna eru þau að taka það af okkur líka. En þú veist, svona borgarrými, það mitt hefur svo mikið að segja svona félagsleg tengsl og hvort það sé rými til þess að tengjast eða hvort það maður sé bara aðþrengdur einhvern veginn að reyna að komast á milli staða, þú veist, auðvitað búið að gera alls svona gott í, þú veist, svona hjólreiðamálum og þú veist, mér finnst bara oft umræðan vera þannig eins og sé verið að taka eitthvað af fólki þegar þeir búið til meiri pláss fyrir strætó. Og ég vil ekki hugsa þannig, ég sé þetta ekki þannig, ég hugsa meira bara að það verið að gefa okkur öllum pláss og þú veist, og ef við náum að vera með betri almenningssamgöngur,
þá kannski eru nokkrir sem að núna treysta á bílinn sem myndi sjá sér fært að fara í almenningssamgöngur og þá bara sigrum við öll af því þá þú veist, vonandi minni umferð fyrir fólk sem er fast í bílum og strætó oftar að koma þannig við þurfum ekki að bíða, þú veist, hálftíma Já, eftir næsta vagni. Þannig að þetta er dálítið sem ég myndi vilja sjá, að við værum, þú veist, með meira frelsi til að velja okkur faramáta. Þú veist, Já. þeir væru allir svona svipað fljótir og áreiðanlegir og það er svona mín frjálslynda skoðun, er það ekki? Og núna höfum við ekkert, þú veist, við höfum í rauninni ekkert frelsi, þú veist, til þess að velja, eins og þú veist, kapítalisminn í dag, hann er að reyna að selja okkur að hann bjóði upp á svo fjölbreyttar lausnir, en ég meina, hvar er fjölbreytnin? já, einmitt. Hvar er hún? Hvar er frelsið til að velja, þú veist, á milli ólíkra valkosta? Já, Ef við fáum bara, þú veist, ljósgrátt, grátt og dökkgrátt, sem dæmi. já, einmitt. Ég tel mig til dæmis tæplega að ég vinn á mörgum stöðum. Mér finnst ég einhvern veginn ekki hafa kost á að nota almenningssamgöngur mikið. Nei. Af hverju keyrirðu ekki? Sko, ég fékk bílpróf mjög snemma, Já. leið og maður gat fengið bílprófið, Já, fór að læra bíl Já. og svo var ég svo lengi að læra bíl, en ég sagði bara við vini mína, hætti að gera grín að mér. Ég hef bara eiginlega aldrei verið í bíl áður, af því að þú veist, Ókei. mamma mín keyrir ekki, hún er ekki með bílpróf já, og þú veist, ég var bara ótrúlega fátæk og ég og mamma vorum alltaf í strætó Já. og þannig ég er svona elst upp við það og svo þegar ég fer að læra, þá var ökukennarinn í man að segja einu sinni við mig bara Sanna, þú verður að fara að ná þessu eftir örugglega svona 24 tíma og ég var bara eitthvað, ég er bara að læra bíl í fyrsta skipti, ég er bara að reyna mitt besta, það tekur bara tíma að læra bíl, skilur. einmitt. En svo gekk það bara vel, náði prófinu, var á bíl mjög lengi. Ég er með ADHD, þannig að stundum var ég smá svona utan við mig fyrst þegar ég var að keyra. Fór á lyf, það lagaðist Já, og svo var ég í háskólanámi að reyna að láta hlutina ganga upp, bílinn bilaði, kom í ljós og myndi kosta ógeðslega mikið að gera við hann, þannig ég seldi bara bílinn, já, fór að nota strætó og hef ekkert keypt mér bíl síðan. ok. Já. Og annars að spyrja heimilisvang, býrðu miðsvæðis eða býrðu, já, Miðsvæðis. ok. Þannig ég labba rosa mikið, en stundum er ég svona að hugsa, ætti maður að fá sér bíl, en ég er líka bara þrjósk og ég vil bara góðar almenningssamgöngur og mér finnst það líka hjálpa að halda manni svona jarðtengdum, Já, fattarðu? já, Þú veist, þá er ég oft alveg svona pirruð að bíða einhvers staðar og þá er ég kannski líka að spjalla bara við fólk sem er að bíða eftir strætó eða inn í strætó, það er oft mjög skemmtileg samtöl inn í strætó. Já, það er búin að gera skemmtilegt efni á samfélagsmiðlum, Einmitt. svona Subway takes nema Já. strætó. Nákvæmlega. Er það fyrirmyndin, Subway takes? Já, Nice. það er svona, já, en hann er skemmtilegur. Ég þarf að halda áfram að horfa og gera eitthvað svona Þú ert líka fleiri skemmtileg. svona, takk fyrir. Ok, þannig að, já, þú vilt aukið frelsi í vali í samgöngumátum. Einmitt. Mér finnst það góð hugmynd. Sjáum hvað Aroni finnst. Nei, veistu, ég held ég get ekki alveg verið sammála því. Mér finnst þetta of langt gengið hjá þér. Já, Aron er ekki hrindur þessu. En hann er líka, hann er mjög mótfallinn öllu frjálsu vali. Hann Ok. vill bara hlutinu sjá einn veg. Einmitt. Hann vill helst hafa fólk fast í Mhm. bara umferð, Það er minnst ákveðið klukkutíma á sjónarmið. dag. Já, Það getur verið svona núvitund, já, nákvæmlega. horfa út gluggann, horfa á fjöllin. Já, Það já, er mjög fallegt veðrið í dag, það er bara gaman að horfa út gluggann. Já, það er Það það. er bjart líka. það er rosalega næs hvað veðrið er orðið gott. Það er mjög næs. Ok, og ég held að ég hafi einhver veist að bæta. Mér finnst þú bara að hafa fært mjög góð rök fyrir og líka ég er mjög sammálaður. Mér hefur aldrei fundist ég hafa eitthvað sérstakt val hvernig ég ferðast. En ok, hver er þá vinstrisinnaðasta skoðunin þín? Ríkisvæða allt. Nei, mér finnst bara að við eigum öll að hafa það sem við þurfum. Já, Og það telst bara róttæk skoðun í dag, en það er ekkert róttækt að bara fólk hafi heimili, hafi nægan pening, getur borðað út mánuðinn. Ég meina, það er vinstri sinnaðasta skoðun mín, bara við höfum það sem við þurfum já, og mér finnst það bara fullkomlega eðlilegt og ekki eitthvað sem að þurfa einhvern veginn að debata hvort að fólk eigi rétt að því að borða, sko, þú veist, 27., 8., 9. hvers mánaðar já, og þú veist, hvort að fólk bara megi búa einhvers staðar. já, já. Mér finnst það ekki Og megi borða eitthvað annað en hafragraut. Já, og pasta, Já, þú veist, einmitt, hvar er valið? Ha? já, hver er valið? Ná fátækt fólk fá prótein. Já.
Og líka bara hagkerfið eða þjóna fólkinu, ekki að fólkið eða þjóna hagkerfinu. Já, Þú veist, af hverju erum við vinnandi og vinnandi og vinnandi til að búa til gott samfélag og svo fáum við ekki að njóta þess, já, einmitt. nema bara leigusalarnir Já. sem eru að horta íbúðum. Já. Ha. Fyrirgefðu. Núna eru þau sem að eru allra verst sett upp á stuðning sveitarfélaga komin, eða ekki? Það er svona síðasta úrræði þegar atvinnuréttur lýkur og þau fá ekki örorku mat og eitthvað. Manstu hvað það er mikið sem að fólk fær? Er það ekki? Við vorum að hækka þetta eins áramótin, þetta er svona rúmlega 200.000 og það er sko fyrir skatt. Já, það er tekinn skattur af því. Það er tekinn skattur. Það er tekinn skattur af þessu útsvar. Já, en Halló. það er ekki tekinn skattur af fjármagnstekjum. Einmitt. Þannig að þú veist, ef þú ert með 200.000 fyrir skatt á mánuði, sem er náttúrulega bara dugar ekki. Ég meina, þú leigir ekki herbergi Nei, einmitt. fyrir það. Af hverju er fólk upp á sveitarfélaginu komin? Hvað gerist til þess að það hættir að fá stuðning frá ríkinu? Þetta er til dæmis ef þú hefur verið atvinnulaus í x langan tíma að þá áttu ekki lengur rétt á atvinnuleysisbótum, að þá er það í rauninni fjárhagsaðstoðin. Ég held að sé fyrirhugað að gera einhverjar breytingar á atvinnuleysistryggingunni, þú veist, að í rauninni minnka réttinn, þú veist, færa nú, skilur, ég held að það hefur verið talað um 30 niður í 18 mánuði, sem er náttúrulega, þú veist, ég held að sé ekki eitthvað fullt af fólki sem er eitthvað í 30 mánuði, alls ekki, en alls konar svona aðstæður. Ég nefnilega, mér finnst vera svo skrítið með, þessar svona klassísku hægri menn, sem að tala mjög mikið þú veist, mátt einstaklingsins og, þú veist, ég er ekki að tala um popúlíska hægrið núna, en það er samt þessi vantrú á vilja einstaklingsins til þess að leggja sitt af mörkum. Einmitt. Þú veist, að fólk vilji, núna þegar það eru að breyta örorkubótunum þannig að það sé tengt tveimur vísitölum, að það verður þá bara í hrönnum fólk vera bara eitthvað, heyrðu, nú get ég hætt að ég er búin að vera að starfa á leikskóla einna lengi og bara af því að ég elska að ala upp börn, eða skilurðu, ég elska að mennta börn og þá bara eitthvað, núna get ég bara... Það er enginn sem kýs sér það að vera bara eitthvað, ég ætla að verða öryrki. Þú veist, ég held að enginn börn sé bara eitthvað með þann framtíðardraum að vera bara eitthvað, ég vil vera öryrki þegar ég verð stór. Þú veist, það er ýmislegt sem leiðir til þess að þú ert metinn í þannig stöðu og það er líka bara, þú veist, ákveðið mat sem þarf að fara fram. Þú veist, þú þarft að fara í gegnum alls konar ferli og það er ekki eins og getur bara eitthvað vaknað í daginn og sett á Facebook bara eitthvað, ég er öryrki, show me the money, sko. Bara alls ekki þannig. Og þú veist, mér er gott að svara með rökunum, sko, ég meina ef við myndum gera til dæmis heilbrigðisþjónustu gjaldfrjálsa, hætta að rukka, eða væri ókeypis að fara til tannlæknis, færi þá fólk bara eitthvað að hringi tannlæknin og bara eitthvað takt úr mér alla tennurnar, það kostar ekki neitt, ég ætla að nota allt sem er ókeypis, þú veist, nei. Og líka bara oft, þú veist, sem að að því að, þú veist, núna er þetta bara persónulega fyrir mig, þá er ég aðstandandi konu sem er öryrki og þú veist, og hún talar svo að, þú veist, hún vill alveg gera ýmislegt, en þegar þú ert bara í þeirri stöðu og ert einhvern veginn föst í vítahring fátæktar, þá kemst ekkert upp úr því. Þannig að myndi þetta make a sense ef að, þú veist, svona stuðningur, fjárhagslegur stuðningur til þeirra sem að, þú veist, þurfa einhverjum ástæðum að hætta að vinna, væri aðeins hærri, svo þú einmitt, þú veist, hættir ekki að vinnumarkaði út af einhverjum erfiðleikum og er síðan bara eitthvað komin í ennþá verri stöðu af því þú ert á svo lágum bætum, fátæka fólk má ekki borða prótein og má ekki bara eitthvað rækta hæfileika sína því það er að reyna að láta dæmi ganga upp, skilurðu. Já, ég held alveg að vel flestir sem eru á örorkubótum myndu gjarnan vilja vinna hluta dags. Algjörlega. Ef að, þú veist, ef að skrokkur og andi leyfir og kerfið líka. Og þetta er líka þar sem að, þú veist, hægrið hefur dálítið unnið að segja einhvern veginn svona, þú veist, að ef þú sért ekki bara 120% út frá einhverjum kassa mælikvörðum, að þá bara sért ekki nóg góð, en ég meina auðvitað bara eigum við að geta lagt okkar fram og það sem er kannski 100% fyrir Jóni er kannski 50% fyrir Gunnu, skilurðu, og það er ekkert að því, þú veist, við bara leggjum okkar fram og það á að vera í lagi. Því sumir finnst bara fínt að vinna bara 8 tíma alla daga og eru bara til í það, á meðan að aðrir eru kannski meira,
þú veist, að leggja eitthvað til og það er mismunandi eftir, þú veist, dagsformi og þú veist, við erum bara að viðurkenna það og hugsa dálítið í lausnum, sko, finna bara alls konar svona, fjölbreytt störf, hlutastörf, Já. ég meina, ekkert af því. Við erum búin að núna taka, erum við búin að taka vinstrisinnaðustu skoðun? Nei, þetta var vinstrisinnaðustu skoðun, allir eiga að fá að Já, lifa. einmitt, allir eiga að fá að lifa, Já. nákvæmlega, og líka bara að lifa góðu lífi, skilur, þú veist, Einmitt. köku, prótein og pasta. Kökur líka. Let them eat cake. Ok, ef að taka aðra atriðin að hægri sinnaðustu skoðuninni, er eitthvað sem að þið opinbera gerir sem þér finnst að einkamarkaðurinn gæti mögulega gert betur? Eins og hvað þá? Sko, Finnur Rickard, hann sagði vafkilegasta hluti í heimi. Okay. Hann sagði, mér finnst að einkageirinn megi hafa meiri aðkomu að kolefnisjöfnun. Okay. Og síðan sagði hann fullt af hlutum sem ég skildi ekki alveg en kinkaði kolli. Útvist, er eitthvað innan borgarinnar, þau eru ekki hrifin af útvistun? Nei. Af hverju er þetta ekki hrifin af útvistun? Sko, eins og til dæmis í borginni, ef það er verið að útvista störfum, eins og bara resting. Já. Þú veist, fólki sem kemur að þrífa ráðhúsið, sem passar allt sér hreint og fínt. Það er kannski, við bjóðum þetta út og eitthvað fyrirtæki segja bara við getum gert þetta fyrir svona mikið pening. Og þá er Reykjavíkurborg alltaf bara, vá, hvað þetta er ódýrt. En af hverju er þetta svona ódýrt? Það er oftast af því að einmitt, út af launakostnaði, starfsfólki er ekki hluti af heildinni, skilur, þú veist, þannig að þú vinnur í ráðhúsinu, en tæknilega sé ekki starfsmaður ráðhúsins, þannig að þú veist, má hún borða í mötuneytinu, þarf hún að mæta árshátíð með fólkinu sem hún hittir dagstaglega, er hún hluti einhverjum öðrum vinnustað sem er bara að reyna að skila hagnaði og passa einhvern veginn að starfsfólki sé hlaupandi á milli staða til að ná sem flestu á sem skemmstum tíma og líka þegar þú ert að bjóða út, þú þarfst að skrifa bara mjög ítarlega hvað verkefni snýst þú veist, hvað á að þrífa, hversu oft. Þannig ef einhver væri bara ráðinn beint af Reykjavíkurborg sem væri þá að vinna við þetta, þá væri hægt að segja bara, herðu, núna þurfum við að gera þetta herbyggi sérstaklega fínt í dag. Þú veist, ertu til í að fara í það? Þú veist, frekar en hitt sem var á planinu hjá þér. Skilur við? Þú veist, það er kannski, þú veist, það er búið að skilgreina allt svo mikið í detail og leið og, þú veist, þú vilt fá eitthvað svona aðeins fara út fyrir það, að þá einhvern veginn er það ekki hægt af því að þú var ekki búið að sitja í útboðsskilmálana, þú veist. Þannig að ég finnst það ekki alveg vera málið, sko. Ég var bara þreyttur við að heyra þetta. Já, ég held að sé bara svona lausnir með því að við myndum hætta útvista, sko. Þannig að ég held að það er bara mjög gott. Þannig að það væri bara ein ræstingamanneskja í ráðhúsinu. Já, og gæti það kannski farið í eitthvað svona önnur verk að það er búið að þrífa allt og bóna. Þú veist, kannski þarf að, ég veit ekki, gera eitthvað annað, vökvaplöntur eða eitthvað, skilur. Já. Fullt af plöntum í ráðhúsinu. Hvernig er heilsa plantana? Já, þær eru í mjög góðu ásökumulagi. Hver vökvar? Einhver kona. Einhver kona? Já. Mín reynsla af vinnustöðum er að það er yfirleitt bara einhver kona sem að gera það. Og vitum við hvað þær heita? Ein hét Vala. Já, ok. En hún var forritari. En hún var mjög dugleg að vökva. Ok, þannig að þú vilt ekki útvista, bara engu helst eða hvað? Mér finnst alltaf að ef þetta er eitthvað svona, þú veist, tímabundi verk, þú ert kannski að fá eitthvað svona aðstoð við eitthvað mjög tæknilegt, þú ert að setja upp einhverja tölvu og kemur einhver tölvumaður í ráðhúsi í eina viku að hjálpa okkur að setja upp vírusvörn í vinnutölvun okkar svo verðum ekki hökkuð og alla glósunar okkar endi bara hjá einhverjum tæknirisum eða eitthvað, skilur. Þú veist, ef þetta er eitthvað svona afmarkað en ekki að við séum bara treyst á þetta til að keyra niður launakjör og gera þjónustu verri, ég meina það er ekki hagkvæmt að nota pening í að fá verri þjónustu. Og líka af því að oftast nær er þetta, þessar oftast nær konur sem eru í ræstingum eru að Verlundarbergi brotnar og enda gjarnan á örorkubótum og hjá Virk af því að þetta er ekki... Nákvæmlega. Og það er bara dýrt fyrir okkur, það er nú ekki að fara vel með fjármagnið. Nei, en þetta er að færa pening hins vegar frá sveitafélaginu og það er opinbera sem þarf að grípa inn í. Þannig að ef að sveitafélagið, ég með hugmyndasparnaði, níðist bara meira á starfsfólki, keyrir laun niður, gerir vinnuumhverfið óhagkvæmara eða verra, þá er það ríkið sem mun þurfa að grípa inn í á endanum. Eða við með fjárhagsaðstoð sveitafélaga. Já, það endar þar. Bara dýrt. Já. Finnst þér að fyrirtæki ætti að mega reka leikskóla?
Nei, mér Ok. finnst sko allt í lagi, þú veist, ef þetta er eitthvað svona þú veist, það eru kannski foreldrar sem taka sig saman einhverja svona hugmyndafræði við rekstur leikskóla, að gera þetta í félagslegum tilgangi, þú veist, þá finnst mér alveg, þú veist, það annað mál en ef sko Alvotek til dæmis, sem bara vinnur við að búa til lyf, Já. ætlar allt í einu að fara að vera bara með rekstur leikskóla, Mhm. þá kannski það ekki alveg í þeirra kjarna Já. starfsemi, Já. þannig maður er svona eitthvað, mér finnst það svona, ég svona staldra við, sko. Ég reyndar hef aldrei spáð í það. Það er alveg skrítið að lyfjafyrirtæki bara eitthvað, heyrðu, nú ætlum við líka að vera leikskóli. Steikt move. Leikskóla og lyf. Já. Ok, en ég held að þetta gæti talist hægri sinni skoðun að þannig ertu að tala einhvers konar einkaframtak, foreldra að koma saman og... Sko, auðvitað finnst mér bara í grunninn að við erum að nýta fjármagn í að sveitarfélög séu með góða leikskóla, séu að byggja upp góða leikskóla og bara nýtum fjármagnið í að búa til fleiri öfluga leikskóla og þekkingin sé hjá okkur. Þannig ég skil ekki af hverju fólk svona eitthvað á móti því að peningurinn bara fara mitt í að byggja upp góða skóla sem að íbúar og börn og sveitarfélög geta treyst á. Þú veist, af hverju það svona mikið keppni að færa sko pening til svona einhverja stórfyrirtækja svo þau eru ekki leikskóla af því að af hverju má Reykjavíkurborg ekki bara gera þetta? Ég meina við erum með 63 leikskóla og þú veist, Jafn marga og þingmenn. Einmitt. Og er það regla? Það þarf að fylgjast að? Já. Það er til dæmis mjög óhagkvæmt sem við þurftum að breyta. Já, við þurfum bara að uppfærsla lögunum. Já. Nei, ég tek þetta tilbaka. Ég ætla ekki að fara að bulla einni. Hvað segirðu? Ég ætla ekki að fara að bulla einni einhvern þætti. Já, ok. Sko, fólk alltaf að segja eitthvað svona að af hverju ég nenni ekki að tala um þetta. Ég er sammálaður, sko. Já, en þú veist, mér finnst líka bara þú veist, ef að markmiðið að því við vorum að tala áðan eitthvað svona óeðlileg tengsl starfsfólks, launafólks við, þú veist, atvinnurekandann. Já. Þú veist, ef þú ert til dæmis að ræsta og ert bara hlaupandi alla borg að þrífa allt rosa hratt svo að fyrirtækið geti hagnast rosa mikið á því að þú sért að hlaupa út allt með tuskuna á lofti. Þú veist, hvernig það þá ef þú ert, þú veist, með barn, þú vinnur kannski hjá einhverju stórfyrirtæki og ert með barn á leikskóla þar og ég meina hvað gerist ef þú nennir ekkert lengur að vinna hjá þessu stórfyrirtæki? Já. Þú veist, þetta hægt að skrifa samninga allt og eitthvað, en ég bara... En hvað er alltaf einelti eða kynferðislega áreitni, viltu alltaf vera að keyra barnið þitt, mæta á þann vinnustað? Og þú veist, af hverju, þú veist, auðvitað hugsaðu þau örugglega tvisvar hjá einhverjum vinnustað og barnið þitt eða börnin þar. Það ertu kannski, þú veist, tregari við að fylgja þínu frjálsu vali að vilja segja upp á starfsstaðnum og þó að þetta fært í eitthvað svona samninga að þá þá þurfum við að fara að sjá svo margt fyrir sem við þurfum að setja í samninga. Þannig ég skil ekki hvernig einhver svona stór fyrirtækja leikskóli á að eitthvað fara að magically búa til fleira starfsfólk sem til að vinna leikskólum af því það vantar alltaf, þú veist, hvaðan á fólki að koma, sko. Já, einmitt. Þannig að mér finnst þetta bara svona, já, áhugaverðar pælingar, sko. Já. Að lokum, heyrum hvað Aroni finnst þetta og síðan kemur síðasta spurningin. Fyrirgefðu, Stefán. Nei, þetta alveg rétt hjá þér. Það er rétt. Fyrirgefðu mér. Okay. Já, komlega. Einhver sem þú vilt hallmæla? Hallmæla? Já. Hvernig þá? Bara segja ljótt einhvern pólitískan andstæðing eða... Okay. Nei. Það var enginn viljað það? Nei. Ég er búin að spyrja alla, það var enginn viljað hallmæla neinum. En fólk mætti almennt bara og samfélagið vera litríkara. Já. Hvar eru litirnir? Meinarðu þá í klæðaburði til dæmis? Já, bara í kringum okkur, þú veist, ég alveg til í litríkari hús, sko. Ég bý á Seljavegi, það fallegi litir, það spilaði stóran þátt að við völdum að búa þar. Nákvæmlega. Já, samfélagið mætti vera litirikara. Já, okay. Ég meina af hverju þarf alltaf að vera svona brúnt og grátt? Af hverju? Ég held, og þetta er skoðun sem ég er að búa til núna, en ég held að ég geti staðið með henni. Ég held að það sé af því að það er allir svo uppteknir og svo þreyttir að maður þarf bara ekkert að hugsa þegar maður velur bara svarta eldhúsinnréttingu úr IKEA og þegar maður pantar bara eftir bæklingi. Ég held að þú veist, svona the illusion of choice, skilurðu, þú veist, að það eru 100 sultur en þær eru samt allar framleiddar á sama stað.
Kapitalíska valið. Kapitalíska valið. Ha, einsleiknin. Ég held að þú getur hafa radikalæsað mig. Já, það ekki. Jú. Sanna, takk kærlega fyrir koman. Gaman að spjalla við þig. Takk hérlega.